Amangaliswa ukuba ungabikho mxhasi. Siyajoya. Sapula lapha ekhaya yona ngxaki yami inye. Ndinengxaki yomncedi. Ngxaki yami yesibini. Mamusali ndinengxaki yomxhasi. Awa, sabini. Atujeke jola nxa soyisakala. Soyisakala ujeke. Uphinda umthoba ujeke. Uyokhangela amatshe. Ngoba funeka into kokuba le moto ikhaswe lena. Enzela noba izokwenyuka ngokufanelekileyo. Ngoba ingxakile mamusali izathi seyiphezulu. Soluqophile iviri. Ikolapse ujeki. Iwe imoto. Ndicinga into ingxaki yakho ilapho namhlanje. Ngoba ingxaki yakho ilapho namhlanje. Ukuthi ba umasango phaa endlini. Mandizama ukulungisa abafana bam. Kuba namhlanje kwenza i-round table. Ndithi mazizi apha endlini ndiyi-CEO. Apha endlini ndiyi-CEO. Yes. Omnyaka wemisebenzi ye-CEO every day. Funeka ijonge 5 years le company isaphefumla. Ngokwabo kwaba umkhulu-sali kumki-CEO. Kumki-CEO. Umamusali nabantwana bakhe bayabheka-bheka ngoba nalapha esitratweni kuzawuthi nethi kulahleke intshontsho lenkukhu kutshona mnye abazukulwana balapha ngenxa into kokuba umxhasi wekhaya umkile. Awuvayisi hamba kodwa uhlala phansi. Thenda ubheka. Thenda ubheka. Komncedi. Thenda ubheka umxhasa kekho. Kwekhaya kukho ukuphela okanye ukuswaya kwethemba. Kwekhaya ndiyaqiniseka into yoba ngentsimbi ye-12 ngentsimbi ye-12 kuba kwixesha izibuza umbuzo ingaba nyhani is God existing. Hayi man. Hayi sisi. Sibuza lo mbuzo. Toka sityo sike sakusokoliswa yenye intanga zakho phela leni. Utamzo. Utamzo. Go. Utamzo lapha. Unentwana encinci utamzo yomxhasa nayo apha elalini. Utamzo. Utamzoli uthi umuntu obuthuntu ngapha ngasezitombini awuthona nqashi bomzoli unecebo utamzoli ecebo likatamzoli ubhatala izuka 5 cents kuphela. Uzathi ufika utamzola kunike into encinci engaka athi le nto uzathi usentombini uyifake phantsi kolwini. Utamzola but yena problem
ibikhona kwelikhulu lakunika lona imiqathango oyinikwayo ekufuneka uyilandele ukuze likhuni likusebenzele Sikuncedise. okokuqala njengoba bakhuwe kwezonela uhlamba uthi utamzoli akufuna kube nensente ma uzawusebenzisa lo mkhasi kulelikhulu uthi utamzoli okwesibili ufuna kube friendly xa ufika emlanjeni ufika amantombazana sikhamanzi zabicebo uthathe ebere uwakhelele uwancedise uwathwalise azosebenza umkhasi olikhuni ophantsi kolwimi Thuthuzelekani singomhlambi sizise umkhasi kodwa ke thina kasizisa kakhulu sisisu Yesu wathi uYesu nakusithela asithole ikhuselo yabona uYesu intoba umnyama ngoku umkhasi wakhe akabonakali wakwazi uYesu wathi Eloyi anamasabakathala wathi Thixo wami ulishiyelani na